Хәлыбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳалагоит ҳаексперт аицәажәара. Иахьа ус ҳаӡбеит, раԥхьаны апрограмма «Адиалог» аҟны ԥсышәала имҩаԥаагарц. Уи, ҳәарас иаҭахуи, даара иуадаҩхоит, избанзар атерминологиа аума, нас уи адагьы ажәақәа иаҳзымхо аурысшәахьынтә иааҳгар ҟалоит, аха аҭамзаара шьҭаҳҵоит ҳаԥхьаҟа, избанзар уи имариоу усӡам. Ҳара убыс аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ҳашьцылан ҳаҟоуп, абри аԥсуара ҳаналацәажәо ԥсышәала, ма аԥсуа бызшәа ҳаналацәажәо, ԥсышәала ҳалацәажәо. Егьырҭ апроблемақәа зегьы урысшәала. Уи атрадициа ҿыц иҳаԥсахыр ҳҭахуп. Шьҭарнахыс еиуеиԥшым атемақәа ԥсышәала ҳалацәажәартә иаҳҵар бзиан. Убри аҟынтә иахьа са сазхәыцит, иаҳа абри аԥсуаа проблема дуны иҳамоу ҳазлацәажәартә иҟоу. Уи, ҳәарас иаҭахуи, аԥсуа милаҭ аҭагылазаашьа аума, аԥсуа бызшәа аума, аԥсуа ҭоурых аҭҵаароума. Аха абри зегьы еидызкыло ҳәа хәыцрас исымоу, са сгәанала, аԥсуа идеологиа, амилаҭ идеологиа. Уи аԥсуа идеологиа иара аҭоурыхгьы амоуп. Уи шьақәзыргылоз ауаа маҷӡам. Уигьы ҳалацәажәар ҟалап, аҭоурыхгьы ҳалацәажәар. Аха раԥхьа иргыланы иахьатәи аҭагылазаашьа, нас ҳаԥхьаҟа иҳамоу амҩақәа, ҳаԥхьаҟа иҟоу ахырхарҭақәа, убырҭгьы ҳрылацәажәар сҭахын. Абраҟа иаасыԥхьеит зегьы еицыжәдыруа аҵарауаа, асахьаҭыхыҩ Баҭал Џьопуа, бзиароумаз. Абраҟа даасыԥхьеит Оқҭаи Чкотуа, еицыжәдыруа ауаажәлартә усзуҩ, аҵарауаҩ, анаукатә усзуҩ Марина Барцыцԥҳа, бзиара бымаз. Абраҟа ҳаиԥхьеит аҭоурых-культуратә ҳәырԥсарра Анаҟәаԥиа ахада Алхас Аргәын, бзиароумаз. Раԥхьа иргыланы зҵаарас ишьҭысхуа, иахьа амилаҭ, ишыжәдыруа еиԥш зегьы, уажәы атерминқәа ҳрылацәажәозар, амилаҭ еиҭоугозар, иаҳҳәап, аурысшәахь, уи нациа ҳәа еиҭаугар ҟалоит. Уи амилаҭ уигьы ԥсышәаӡам, уигьы араб бызшәоума, аԥсшәа иалалеит, уи ҳжәар иалалеит, аха уи ахәыцра, уажәы ҳҳәап, амилаҭ хәыцра, амилаҭ иара атермин. Уи, ишаадыруа зегьы, уажәы Франциа ареволиуциа аныҟала ауп анациа ҳәа изышьҭоу амилаҭ ахдырра аныҟала. Усҟан ареволиуциа аныҟалаз Франциа, усҟан амилаҭқәа еилаԥсан. Усҟан абретон дыҟан, гасконец дыҟан, рыбызшәагьы зегьы еиԥшӡамызт. Убри ареволиуциа аныҟала ахдырра, ауаажәларратә хдырра ҳәа изышьҭоу, гражданское самосознание ҳәа иҭоугар, убри ахдырра аныҟала ауп амилаҭгьы аныҟала. Нас уи аҭоурыхҭҵааҩцәа еимакны ирымоуп, шьоукы уи амилаҭ ҟазҵо аҵарадырроуп, агазеҭқәа роуп рҳәеит, даҽа шьоукы аекономика роуп рҳәеит. Нас еиуеиԥшым, нас амзызқәа ыҟоуп, аха убри апроцесс, уажәы амилаҭ ашьақәгылара, уи Урыстәылагьы уи иалацәажәоит. Уаҟагьы уажәы имҩаԥысуоуп. Уи есымша имҩаԥысуа апроблемоуп. Аха убри апроблема ианалацәажәо, ус ирҳәоит, зегьы раамҭақәа рҟны иара аидеиақәа амоуп, амилаҭ хәыцра амоуп. Уажә иҳәап, 1900 шықәса даҽа проблемақәак ыҟан, даҽа идеиақәа ыҟан. Уажәы 20-тәи ашәышықәса даҽа проблемақәа ыҟан, даҽа идеиақәа ыҟан. Уажәы амилаҭ дуқәа рҟны уи имҩаԥысуа апроцессқәа ус имҩаԥқәырҵоит, иахьатәи аамҭа азыҳәан иааиуа азҵаарақәа аҭак рыҟаҵара. Убри аҟынтә сара раԥхьатәи азҵаара исымоу, шәышԥазхәыцуеи? Ҳарҭ ҳмилаҭ хдырра убыс ишьақәгылама иахьа Аԥсны амилаҭуп ҳәа, Аԥсны иқәынхо зегьы, аԥсуаа рыдагьы егьырҭ зегьы, абри амилаҭ ҳәа иҳазыԥхьаӡома иахьа? Убри раԥхьа иргыланы ус салагар сҭахуп, нас иара инашьақәҳаргылар, уи раԥхьа иргыланы амилаҭ ҳамоу иҳамаму, нас иаҭахума уи аидеиа? Шәгәы иаанагои убри раԥхьа иргыланы иалагода? Марина? Ибзиоуп. Нас ҳазлацәажәо апроблема аԥхьа иргыланы аидеологиоума изыҳәан атерминқәа ҳаиқәшаҳаҭхап. Аидеологиа иаҵанакуа аидеиақәа ҭызҵаауа. Амилаҭ ирымоуп аидеиа, аҳәынҭқаррақәа ирымоуп аидеиа. Аидеологиа, аидеиа аҭҵаара знапы иану уи аелита рҳәар ҟалоит, уи дполитологзар ҟалоит, социологзар, ҭоурыхҭҵааҩуп, раԥхьаӡа иргыланы культурологуп. Убырҭ дара идтәаланы ирԥшаауеит, иҭырҵаауеит, еизыргоит. Аидеологиа назыгӡо аполитикцәа роуп, усуми, уи дҳәынҭқарроуп, уи дминиструп, уи ажәлар идгыланы, ажәлар дара идгыланы, убри аидеологиа, аидеиа нарыгӡоит. Аха ара азҵаара, иарбан ҳәынҭқарразаргь зегь ирымазароуп дара рмилаҭ идеиа. Уажә азҵаара ус иқәшәыргылт, амилаҭ закәи ҳәа, уажә амилаҭ, аетнос ҳҳәозар, уи Аԥсны ҳаламцәажәо иахьа, аетнос, ус акәзар, уи аԥсуа жәлар ҳҳәеит. Аԥсны жәлар анаҳҳәа, уи ушьҭа анациоуп. Амала убри Аԥсны жәлар рышьақәгылара, реидкылара, Аԥсны жәлар реидкылара акәӡам, ажәларгьы, аетносгьы есымша аидкылара аҭахуп. Ажәлар уцәеиԥхьыӡтәар ҟалоит. Ҳара уаха абра ҳазааи, хықәкык ҳамоуп, аидеиа закәи, ахықәкоуп. Уаха абра аказы ҳамеизеи, акы ҳаиднамкылеи, ҳус ҽакуп, хазуп, ҳнапы злаку даҽа усқәак ҳарҿын, абра аказы ҳмааи, абри ҳаидызкылаз уаха, аидеиас иҳамоу уаха. Убысоуп ажәларгьы. Идуу акы еиднакылароуп, хықәкык. Ҳабацо, ҳаидызкыло. Ажәлар амилаҭ узеидкылар, абри амилаҭ, ус ҳҳәоит, государствообразующий этнос ҳәагьы ҳамҳәахуеит. Абри шьагәыҭс иамоу аҳәынҭқарра зыхьӡаху, убри аҳәынҭқарра аԥхьа иргыланы еиҿызкаауа, зҽахызшьаауа, нас ирыкәшаны иҟоу егьырҭ ирыланхо амилаҭқәа, нас ауп Аԥсны жәлар аныҟало. Адунеиаҿ зынӡа имаҷуп моноетничный ҳәа ззырҳәо, милаҭк мацарала иҟоу. Уажә Ереван шәнеир, ааи, ереванцәоуп зегь иҟоу, Кореиа шәнеир иҟалоит, уа Иапониагьы ус ҳҳәон, аха уажә Токио шәнеир, уа милаҭ мацара акәхаӡом, аха иҟоуп милаҭ мацарала иаҳа ихынӡара ирацәаӡоу, иҟоуп милаҭ рацәала иаҳа, уажәы аԥсҭазаара ус иҟалеит, амилаҭқәа рацәаӡаны еиланхоит, қалақьума, ҳәынҭқаррума, иахьабалак. Изхысҳәаауа, ҳазлацәажәо аус аҟны аԥсуа жәлар рзоума, Аԥсны жәлар рзоума, амилаҭ идеиа ҳамазароуп. Уи акызароуп, акы аҟны ҳахьцо абрахьоуп. Даԥсыуоума, даԥсыуамума, тәылауаҩзар абра дҳаланхозар, абрахь ҳцоит, абааԥсы, ҳамҩак ауп ҳәа еибыҳәаны убрахь џьара ҳцароуп. Нас ауп аҳәынҭқарра аныҟало. Ус ҳҳәар ҟалоит, Марина ишыбҳәаз еиԥш, ҳарҭ, Аԥсны иқәынхо аԥсуаа, уажәы иаҿырԥшны иаҳҳәозар, аурысқәагьы ус рҳәоит, Урыстәылан иқәынхо аурысқәа, русские, нас еидызкыло зегьы россияне. Аԥсуаагьы убыс ҳҳәар ҟалоит, Аԥсны иқәынхоит аԥсуа жәлар, ҩыхкык. Нас аҩбатәи атезис, абраҟа бызлацәажәаз, амилаҭқәа анышьақәгыло, аидеиак рымазароуп. Ҳәарас иаҭахуи, аԥсуаа уажәтәи ҳҭоурых, ааигәатәи ҳҭоурых угозар, Аԥсны жәлар зегьы еидызкылогьы аидеиа ҳаман, аибашьраҿы ҳаицеибашьуан, уи зегьы ҳаидызкыло акәакәын. Аха абраҟа еиҭа зҵаарак сымоуп сара, уи ааигәатәи аҭоурыхуп. Уи зегьы ирбарҭоуп, зегьы еилыркаауеит, зегьы гәыкала иазыҟоуп. Аконструкциа анаҳҳәо, амилаҭ анышьақәгыло, иара аконструкциа еиҿызкаауа, иашаны ибҳәеит, аелитоуп, Уи аԥхьагылаҩцәа роуп, уи ашәҟәыҩҩцәа роуп, аҭоурыхҭҵааҩцәа роуп. Убраҟа даара абри зегьы идукылар ҟалоит, уажә урысшәала иуҳәозар, мифы. Ԥсышәала уи ахыҭҳәаа уҳәар ҟалоит, аиеи. Абарҭ ахыҭҳәаақәа, ҳәарас иаҭахуи, аҭоурых аҿы иҟази иара ахыҭҳәаа, ҳара иҳамдыруа амилаҭқәа ыҟоуп, ахыҭҳәаа ҽакуп зынӡа рҭоурых аҵкьыс. Аха абри ахыҭҳәаа аныҟаҳҵо, ианыҟарҵо, даара аус злоу убырҭ, уажә иаҳҳәап, аԥсуаа иҳамҳәо, ҳҳәынҭқарра зқьышықәсала иааиуеит. Убри уажәтәи аамҭеи ажәытәреи аиқәҿыҭра шԥаҟоу, убри, Баҭал, уалацәажәар сҭахын. Убри азҵаарахь сиасаанӡа абри аидеологиа аганахьала ҩажәак сҳәар сҭахуп. Сгәанала, абри нас аԥсуа милаҭ рықәԥара абри шәышықәсала иаауеит, аҵыхәтәантәи ҳаргьы ҳахьӡеит, ҳаргьы хәыҷык ҳҽалаҳархәит. Абарҭ рыгәҭакқәа зегьы абри аелита аԥхьа игылаз, аԥхьагылацәа, аҵарауаа роума, аполитикцәа роума, ирҭахыз зегьы нагӡаны иҟалеит. Амни аидеологиа ҳәа иаарҭахыз зегьы рылымшазаргьы, аха аконституциа иагәыларҵеит. Убри еиҳау аидеологиатә документ қьаад ҳара ишьҭаҳамхӡац. Аха иара ахаҭа абри аконституциа иагәыларҵаз, нас 40 шықәса раԥхьа иҟамлеи, уи еиҳау қьаад ҳамаӡам, аха иагқәоу рацәоуп. Иагқәоу рацәоуп абри аидеологиа аганахьала. Уа зегьы узымыркуазар ҟаларын иаразнакала, иҵегьы аус адулатәуп, егьитәуп. Аха уи адагьы, иара убри ахархәара аҭатәуп иӷәӷәаны, уажә иаҳҳәап, хазы аус, аӡәы аҟазараҿы аус иуама, хазы аполитика иара ипартиак еиҿкааны, мамзаргьы ажәлар рхеидкыла еиҿкааны, абри иалшо, инаҭо, иалшо апрактика ахьиагара. Ҳара даараӡа убри ҳагуп. Ҳәарада, џьарагьы исҳәоит, иара аконституциа иагәылоу аидеологиа ҳа иҳазхаӡом, имаҷуп, иҵегь иаҭахуп. Аха иҟоугьы макьана, уаҩҵас ҳхы иархәан апрактика ахьиагара. Иара убысгьы афилософиа аганахь, аидеологиа аганахьала ашәҟәқәа иҩу, аҭҵаарақәа иҟаҵоу, егьиу, убырҭ апрактика ахьиагара даараӡа имаҷны иҟаҳҵахьеит, иҳагуп. Ара ус изылшахьоуда ҳәа уалагар, аӡәык-ҩыџьак рыда рыӡбахә узҳәаӡом. Уа хәыҷык икьасаны иҟоуп. Ажәытәи аҿатәи, уи хәыҷык иҭбаау философиа зҵаароуп. Уи имариаӡам уааҭгыланы аҳәара, рызегьы ааидкыланы абас хыхь-хыхь алацәажәара са исылшаӡом, аха иаҳҳәап, са сзы ихадароу, иаҳҳәап, убри азҵаара ауп. Иухашәыршәыруа закәызеи ҳәа иаҳҳәап. Ажәытәтәла, иухашәыршәыруа анапы, абираҟ ҳамоуп. Уи идеологиами, излацәырго абри аформала ицәыргоуп. Ус ами? Убри аҟаҵашьа, убригьы амилаҭ хәыцра ӷәӷәоуп, уигьы аҟаза даҭахуп, убригьы иҟазҵаз, еиҿызкааз, убри иахәҭоуп ҳәа изыӡбаз даараӡа иҟәышны иҟарҵеит убри. Убыс ауаҩы убыс дыҿиоуп, убыс деиқәыршәоуп, иара акы иҭахуп еснагьы далакьысыр, ибар, иц иабароуп, ила иабароуп, илымҳа иаҳароуп. Ажәытә ашәоума, ҿатәла еибыҭаны ажәытәтәи ашәа авариантқәа ҟаҵома, абираҟ аума, иаҳҳәап, ажәытә абаа, Алхас ибзоурала, иҩызцәа рыбзоурала Аԥсны иахагылоу уажәы Анаҟәаԥиа. Шьоукы иақәӡбоит, ус рҳәоит, уара уи ишыниаша акәу, иуҭаху ҳәала, иара ҟаҵоуп, иара ҟаҵоуп, асас иоума, ҿыц игылаз ахәыҷы ииз раԥхьаӡа екскурсиа даннеилакгьы, аидеологиа ибоит иара, абар Аԥсны ашьагәыҭ, абар абааш ахагылоу. Абри ажәытәреи аҿатәреи еиқәыршәараҟны уа аимак-аиҿак еснагь иҟалалоит, еснагь иҟалалоит. Шьоукы зынӡа аӡәгьы хьаас дымкӡакәа рымҩала ицо, дара рымҩа ылганы, абри иашоуп ҳәа, убри агәра ганы, урысшәала иуҳәозар, навязывают своё видение. Ус ами? Ус ыҟоуп. Шьоукы ажәлар адгаланы, иалацәажәаны, егьин, абри зегьы, аха уи иаҳа хәыҷык иуадаҩуп, абас еибарбылгьо идеиак ахь икылсыр, уи аинститутқәа ус аус руеит. Урҭ иаҳа абри анаука аформа ӷәӷәаны иаҭаны, аха уа шәарҭас иҟоу, иаҳҳәап, амилаҭ, ари вербальная история ҳәа ами, вербальная история иаҳәоит, иҟан ҳәа уи, аха археолог изымԥшаазар, иҟаӡам ҳәа иаангылоит, уи азҵаарагь уа иааҿахҵәоит. Абри ажәытәи аҿатәи реиҿартәараҟны Уи даараӡа иаԥырхагоуп. Убраҵәҟьа иаҭахуп аҟазара, убри иаҭахуп агәамч. Иубароуп ԥхьаҟа. Амзар избахьадаз аԥсуа ибираҟ абас? Уажәы иаҳхагылоуп, пату ақәаҳҵоит, ҳаӷацәагьы ианырбалакгьы рхәы-ржьы қақаӡа игылоуп. Абас ауп са ишызбо. Оқҭаи? Аиеи, ари уи апрограмма ианышәышьҭуа сыздырам, аха уажәы нас аамҭа ҷыдак ҳҭагылоуп. Уаҵәы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҭоуба иуеит, дқәуеит, ԥсышәала иуҳәозар. Нас саргьы абри, нас, уахатәи аҭагылазаашьа схы иархәаны ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит, хьымӡӷ имгаат, ихаҭагьы ахьымӡӷ имгаат, ҳажәларгьы ахьымӡӷ рымгаат. Ҳазегьы ҳаицҿакны, игәра ганы ҳаԥхьа дҳаргылазар, аамҭа бзиак ахь ҳкылигап. Имчала, ҳамчала ҳкылсып ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс аиааира амчгьы ааигәахеит. Абри ҳазлацәажәогьы уигьы нас рызегьы еиларсуп. Убри аиааира амчгьы наунагӡа ҳажәлар игәырӷьаҵәа иаԥыло Анцәа иҟаиҵап. Егьыс идеологиа анаҳҳәалак, сара нас сҵарауаҩӡам, сара баша уаҩԥсык иаҳасаб ала сгәаанагара сҳәоит. Аидеологиа абас хәҭакны исыԥхьаӡоит. Идеологиа уи акоммунист идеологиа ҟаларгьы ҟалоит, даҽа идеологиа ҟаларгьы ҟалоит. Сара сзы убарҭ рызегьы ирхыҳәҳәаауа, ҳара ҳзы ирхыҳәҳәаауа аԥсуароуп, аԥсуара акәзароуп. Ҳара идеологиас иҳамоу, хықәкыс иҳамоу, ҳазызхәыцшьа абри ҳаԥсуара аиқәырхареи убри аихаҳара акәзароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Дарбанзаалак ауаҩы политикала даҽакы дазхәыцуазар ҟалоит, динхаҵарала даҽакы азхеиҵозар ҟалоит. Хаз-хазы хырхарҭақәа алырхыр ҟалоит, аха убарҭ рызегьы еидызкыло, изызхәыцшьа, аҳәынҭқаррагьы шьагәыҭса иамазарц зыхәҭоу аԥсуара акәзароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуара идеологиахароуп уҳәа. Аха аԥсуара идеологиақәагьы убри аԥсуара иагәылаланы убри иацхраауа иҟалароуп ҳәа. Са исзеиҭаҳәаӡом, убри ахьӡ сзыҳәаӡом. Аҵарауаа аԥсуара шьоукы адинхаҵароуп рҳәеит, даҽа шьоукы аетика рҳәеит, аха шьоукы иҟоуп, шьоукы ыҟоуп адунеихәаԥшышьа ҳәа изхәаԥшуа, аурысшәала иуҳәозар, мировоззрение. Мировоззрение ҳәа узхәаԥшуа аԥсуара. Аԥсуара уа иалоуп зегьы. Нас ауаҩы амаҭәарқәа дышԥарызныҟәо, ауаа дышԥарызныҟәо, ари шыҟаиҵо, ари шыҟаиҵо, уи афилософиатә зҵаароуп. Убри аҟынтә ҳара, са сганахьала, ус зны-зынла сазхәыцуеит, аԥсуара иамоуп афилософиатә ҵаҵӷәы. Уи адагьы адунеихәаԥшышьа ҳәа изышьҭоу аԥсуа имоу аԥсуароуп. Убри аҟынтә аԥсуарагьы аидеологиахь ихуԥхьаӡар ҟалоит са сгәанала. Сара усазҵаауазар, рызегьы еиднакылоит аԥсуара. Иагьдинхаҵароуп, иагьфилософиоуп, иагьдунеихәаԥшроуп, иара аԥсҭазаара ахаҭаҵәҟьоуп. Адунеи иахьа имгәаҟуеи, ауааԥсыра иеилоуп иахьабалак, ашьакаҭәароуп иоуа, аибашьроуп, аибафароуп иоуа. Рылақәа ҭибахра, ықәибахра иаҿуп. Са шәсазҵаауазар, аԥсуара еилызкаауа, амала иахьатәи еиԥш ҳара аҵәца аанкыланы аныҳәара мацара акәӡам, аԥсуара еилызкаауаҵәҟьа адунеи ахырхарҭа арҭар, иахьа адунеи аҭынчрахь икылсуеит, аԥсҭазаарахь икылсуеит. Аԥсуара ҳамҳәои? Аԥсуара уи аԥсуа изыҳәаны есыҽны ихы иаирхәаша акәӡами? Ашьыжь дҩагылан, адәахьы дындәылҵны инаркны, аиҳабы иҟноума, ахәыҷы иҟноума, ахәыҷы аиҳабы иҟноума, аусура аҟноума, амашьына аҟноума, сеидру, ахымҩаԥгашьа ахархәага ӷәӷәами, аха изакәи иара, уара, уаҳа иаҳа иаҳзеилымкааит, Октаи изысҳәо, уажәа сацхраарц азоуп изысҳәо. Убри, абри баша азеиԥш азҵаара ада уаҳа инырҵауланы, аӡәгьы даламцәажәац, аӡәгьы акгьы имҩит уара. Уара имариаӡам, аха уара иҟаҵатәӡами иаҳҳәап, ари Петр Первый ихаан иҩит, хымҩаԥгашьа, аҷкәын ахымҩаԥгашьа, аӡӷаб лхымҩаԥгашьа, абырг иҟны ахымҩаԥгашьа, иаҳҳәап, аԥсылманцәа рынцәахәы, уи ахадис ҳәа ауп хазы, егьанизеилымкаауа ахадис дахәаԥшуеит ауаҩ. Абри сзықәшәаз аус, ахымҩаԥгашьа сыздырӡом, аха абри сынцәахәы ихымҩаԥгашьа шԥаҟоу ҳәа дахәаԥшуеит. Убра ишану ала ихымҩаԥигоит, уи иашоуп, иҵабыргуп ҳәа. Аԥсуагьы убас иоуп. Уара убри иҩтәуп, ма аҵарауаа ирҩырума, сеидру, мамзар ентузиастцәа ааизаны, ашьыжь ахәыҷы днагыланы адәахьы данцо, ашкол ахь данцома, даныгьежьуама, иҟаиҵаша, ихаҿсахьа дшыҟоу, иҽеилаҳәашьа, ихымҩаԥгашьа, ибжьы, егьыс. Баҭал, убри зегьы темоуп. Убри аганахьала убри зегьы идеологиоуп. Убри зегьы аҳәынҭқарра иауалума? Ма ишԥа, уажәы аҳәынҭқарреи абри ҳазлацәажәо? Иауалуп, иауалуп. Избанзар, аҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш, аекономика аганахь, акультура ахь иаанало зегьы ауаҩы дзеиԥшроу еиԥш ауп ишықәнаргыло. Ауаҩы акультура илсны дыҟазар, ҽакала иара апланқәа рҿиоит. Дыҟамзар, дыбнаҩкны дыҟазар, ҽакала. Убри азы иара абас, ишԥарҳәо, апрогнозирование ҳәа ҟаҵаны, иуҭахыда уара, абри аҳәынҭқаруаҩ ҳәа иуҭахыда иубарц даҽа 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса раамышьҭахь? Изурҳауада? Алхас, ухы алаурхәырц сҭахуп. Даара азҵаарақәа рацәахеит. Узҵаара ахаҭа уалацәажәозар уагәылаланы сааҭкгьы азхаӡом. Абни уара аԥхьаӡа ицәыргаз азҵаара. Нас абри ажәытә абырзен философцәа срыԥхьахьеит аҟнынтә, излауа ала исыркьаҿуп зҭак. Азҵаара даара иӷәӷәоуп, егьаамҭоуп, иара уамашәа убартә иҟоуп убри аҩыза азҵаара, ателевидение аҿы аӡәгьы дахьаламцәажәац, конференциак аҿгьы са исмаҳацт уи аҩыза азҵаара ақәзыргылахьоу. Ганкахьала уахәаԥшуазар, иҟоуп апризнакқәа, иахьа Аԥсны жәлар, аԥсуа жәлари, абарҭ атерминқәа ахьынӡеизааигәоу. Еиҳараӡак ус зысҳәо, абыржә Баҭал ибзианы иҳәеит, иеиԥшу асимвол, ҳазегь ҳаидызкыло аԥсуа бираҟ. Ус ами? Доурысума, тәым милаҭ, дарбанзаалакгьы Аԥсны зҭаху, Аԥсынгьы зҭаху, аԥсуаагьы ҳазҭаху, убри символс ишьоит, пату ақәиҵоит. Уи даара шьаҿа ӷәӷәоуп ԥхьаҟа. Анаҩс, иахьа атәым милаҭ рхымҩаԥгашьагьы, рхәыцшьа, рдунеихәаԥшышьа, уажә иаҳҳәап, иҳаланхуа, иреиԥшӡам дара рмилаҭ иеиуоу тәым џьара инхо ауаа. Рҽырԥсаххьеит. Уигьы апризнак ҳасабала иугозар, ибзиоуп, ахәшьара уҭаратәы ауп. Аха аиҵахара ахьыҟоу зегьы раԥхьа иргылан абызшәа. Аԥсуа бызшәа адырра, ахархәара, убри ахьысҳара раԥхьа иргылан аԥсуаа иаҳԥырхагоуп. Аамышьҭахь, ҳәарада, иашьҭанеиуеит абарҭ атәым милаҭ иахьырзымдыруа апроблема ӷәӷәаны. Убри аҟнынтә абарҭ апризнакқәа иааркьаҿны иҳамҳәеи, иааркьаҿны урылацәажәозар, ҳазну амҩа бзиоуп, ҳазну амҩа иашоуп. Аха иҵегьы ирӷәӷәаны абри амилаҭтә идеологиа ҳазцәыргар, аԥсуаагьы ҳамаҵ зуа, атәым милаҭ иҳаланхуагьы рымаҵ зуа, ҳаидызкыло аидеологиа ҳазцәыргар, убри даргьы ишрыхәо еилыркаар, рхаҿынӡа иҳазнагар, убысҟан иаҳа ирццакны иҟалоит абри апроцесс, хара имгакәаны, ԥсышәала ихәыцра иаҳагьы еиӷьны ҳалагоит, ԥсышәала ацәажәара ҳгәы иҭоу ҳҳәаратәы ҳҟалоит, аҵараҿы, анаукаҿы, ну, адунеи зегь зыхцәажәааша ааҳмыртыргьы, ҳхы џьаҳшьаратәы аамҭа кьаҿла ҳазнеиуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Абра аамышьҭахь, абра Марина инылҳәаз, илҳәаз маҷӡак саҿагылаӡом, аха абри государствообразующая нация ахьынӡаҳҳәо, убри апроцесс ҟамлаӡацт. Убригьы ҳдырыр сҭахуп. Абри аԥсуа милаҭ шьақәзыргыло ахәҭак ауп ҳәа ахьынӡаҳҳәо, иахьынӡаҳҿаку, абри апроцесс уара иуҳәаз изыҟамлаӡацт ауп иаанаго, асимволқәа ҳамоуп, ҳахьеиқәшәо ыҟоуп, аха аҭакәԥхықәра ҳара ҳхы иаҳа иадҳамҵои, дара хәыҷык имаҷны ирыдаҳҵоит. Ҳҭакәԥхықәра еиҟарахаанӡа убри апроцесс хаҭәаам ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи аԥсуара апроблема, аԥсуара философиоума, дунеихәаԥшышьоума ҳәа, егьфилософиоуп, егьдунеихәаԥшышьоуп, аха амилаҭтә идеиас аҟаҵара ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Изакәугьы сгәаанагара сызцәыргозар салагоит. Аԥсуара амилаҭтә идеиаӡам. Изакәугьы сҳәоит ҳәа салагоит, ааи. Иара аԥхьа иргыланы изакәу ҳаздырӡом. Дарбанзаалакгьы убри даналацәажәо, ҳагәылаланы ҳҿынаҳхар, ҳаиқәшәаӡом агәаанагарақәа рҿы. Хыхь-ԥыхь ҳформақәа еиқәшәоит. Формала ҳаиқәшәоит, уи идыруоуп, анамыс, анамыс апату, аҵас ақьабз, алеишәа. Иара аформула иаҵанакқәо ҳдыруан. А? Ну, са иахьынӡаздыруаз исҳәеит, аҳа, ахаҵара ацуцт. Ҽаӡәы иҳәар, даҽакык-ҩбак ацлоит. Уи асписок нҵәараны иааӡам ус ҳцәажәалар. Аха, ҳара аԥсуара анаҳҳәо иарбан ԥсуароу ҳазлацәажәо? 19-тәи ашәышықәсазы иҟаз акәу? 18-тәи шәышықәсазы иҟаз акәу? 20-тәи ашәышықәсазы иҟаз акәу? Иҟаларц иаҳҭаху акәу? Изхысҳәаауа, сара аԥхьа исыргылоит амилаҭтә идеиа, аамышьҭахь абри амилаҭтә идеиа ианеилаҳкаалакгьы, убри иацныҟәаша аԥсуара амировоззрение, афилософиа шьақәыргылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Са сгәы иаанагаӡом аԥсуара аԥхьа иргылатәуп ҳәа, са сгәы иаанагоит ажәлар, аԥсуа жәлар раԥхьа иргылан, аамышьҭахь Аԥсны жәлар аҵеицәа алархәны, амилаҭтә идеиа алацәажәара аҭахуп, аилибакаара аҭахуп, ашьақәыргылара аҭахуп. Аамышьҭахь ҳазегь ҳанеиқәшаҳаҭха, иаҳҳәап, иара идеиа ахаҭагьы ҳакәшоит, ҳакәшоит, џьара акаҿы, ну, кьанс ҟаҳҵап, иаҳҳәап, иааркьаҿӡам. Иаҳҳәап, аԥсуа ҳәынҭқарра иӷәӷәоу, убри идеиаӡами? Иӷәӷәоу ишԥа? Ахы ахьчо абџьарла, економикала ахы ахьчо, пату аманы егьырҭ амилаҭқәа рҿынтә, аҳәынҭқаррақәа рҿынтә. Уажәахьала сԥысхуеит, уи зегьы аконституциа иануп, уажә узлацәажәо. Аконституциа иануп, аха ицәыргатәуп. Аконституциа саргьы аҵара сымоуп, аҵара саҿуп, аха аконституциа ахәҭаҷқәа срыԥхьан исгәалашәаӡом. Сара даҽакала еилыскаауан. Убри досиа еилкаара зынӡа имариоу аилкаара формак аҭаны алацәажәара аҭахуп, аӡыргара аҭахуп, аԥхьанагара аҭахуп. Апрактика ахьеигара агәы иоуп, аха нас сара уажәы иара ҳакәшаны ҳалацәажәоит, хәыҷык амҩа сыркьаҿыр сҭахуп азыҳәан исҳәоит сызгәаанагара. Иара абри ҳхы зқәаҳҵаз, ҳаидызкылаз атема аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргыларами? Убри ахарҭәаара, убри аԥсуа, абри аҳәынҭқарра астатус ахарҭәаара иара ахаҭагьы идеиахар ауеит. Иара ахалагьы изыҟалом етнос, амилаҭ, Аԥсны жәлар, ишәҭаху атерминқәа шәхәы ишәырхәа. Аԥсуа етнос, уи ирмаҷны, амилаҭ хәыҷык иааиҳаны, избанзар, Ҭырқәтәыла инхогьы уа даҵанакуеит усҟан, аҽаџьара инхогьы даҵанакуеит, Аԥсны ажәларгьы ҳҳәап, иҵегьы ихаҭәаан, егьырҭ амилаҭқәагьы адкылан. Убарҭ Аԥсны жәлар еилагыланы, еидгыланы, еилибакаауа, хшыҩла, дунеихәаԥшышьала еиԥшхо, иҵегьы еизааигәахо аныҟалалакгьы ауп абри аҩыза аҳәынҭқаррагьы анҳауа. Иахьа аполитикцәа ируалуп ҳанаҳҳәо, амцхә анрыдҳҵогьы ауп. Уи апроцесс аполитикаҿы иҟоу уаҩԥсы имала изыҟаҵаӡом. Ҳазегьы Аԥсны иҟоу, ҳазегьы дҳалҳәҳәо дыҟазааит хшыҩла, џьбарыла, даҽакала. Аԥсны изныҟәгом, мап. Дҳаӷахоит, ҳиаӷахоит, Аԥсны уаҩыза уаҩԥсы изныҟәгаӡом, избанзар, аиҿагылара ҟалоит. Абри аус аҟны аидгылара аҭахуп ҳәа агәаанагара сымоуп, аҭоурыхҭҵаацәагьы иазхәыцроуп, егьысгьы ажәлар рхеидкылақәа ыҟоуп, амилаҭқәа иҳаланхогьы ахеидкылақәа рымоуп, убырҭгьы иалархәны, ргәаанагара еилкааны, убас ҳазнеироуп. Убысҟан изыҟалом аҭагылазаашьа Аԥсны жәлар рҟынтәи процентк, ма 10 процентк, ма иреиҳау апроцент даҽакала Аԥсны аҳәынҭқарра иазнеиуа изыҟалаӡом. Уи азҵаара уаҳа азыгьежьшьа амамкәан ишьҭыххуеит. Уи азҵаара инаҳаӡбалакгьы, инышьҭаҳхлакгьы, нас ҳамҩагьы даҽа уровеньк аҿы иҟалоит, даҽакала иманшәалахоит убас азнеишьа. Нас наҟ-наҟ уи азҵаара иҵегьы ҳазыгьежьуазар акәхап, излауаз ала иркьаҿны исзыҳәазар ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сақәшаҳаҭым рацәаӡоуп. Абраҟа сара уажә Марина ажәа лысҭоит, аха сара, ишԥасҳәари, ҩба, ҩ-зҵаарак дуқәак збеит аимак змоу. Уажә иаҳҳәап, адунеи аҿы иҟоуп аҳәынҭқарра идеократиа ҳәа изышьҭоу, аидеиа ала аҳәынҭқарра ныҟәызго. Уажә иаҳҳәап, урҭ акоммунистцәа рҳәынҭқарра уи аидеиа акәын, аидеиала аҳәынҭқарра ныҟәырго. Иахьа ус уҳәар ҟалоит, Израиль, Иран, уаҟа аидеиа ирымоу аԥсылманрала, аидин идеиала иныҟәызго. Абраҟа ҩ-зҵаарак азҵаара дуқәа цәырҵит. Ухәҭа ишиҳәаз ала, ҳара аидеиас иҳамоу аԥсуаа роуп, аԥсуара раԥхьа иҳаргылароуп, уи идеократианы иҟаҳҵароуп, иҳәап, аԥсуаа роуп идеиа. Алхас излацәыригаз ала, азҵаара ҽакуп. Усҟан аԥсуаа жәлар зегьы еидызкыло, Аԥсны иқәынхо зегьы, убри аидеиа ҳҭахуп, убри Аԥсуарагьы уа иазааиуеит. Аԥсуарагьы уа иалоуп, убри, Марина, аи. Акы заҵәык исҳәар исҭаху, ари аԥхьаӡа ҳаналагоз, убра ибзианы иҳәеит аамҭақәа реиԥшьшьа ҳабантәаауа, ажәытәи аҿатәи. Нас Алхасгьы ара иҳәеит, иаԥсуа роуп закәи, 18-тәи шәышықәсаз даԥсуан, 10 рзы иахьа даԥсуа деиԥшума ҳәа. Убыс иҳамҳәап, абри ҳара ҳала зегь алагазшәа, ус ауми? Аидеиа ажәҩан иаалҟьаны агәраҳәа икаҳаӡом. Аидеиа абра ҳара зегь иреиӷьу иҟәышу ауаа еизырган, итәан ирхәыцит ҳәа аӡәгьы аидеиа имхәыцӡацт. Ус иҟаӡам. Аидеиа абантәаауа? Ҳа ҳаиԥш иҟоу еиҳаракгьы амилаҭ 200 шықәса ракәӡам иаҳхыҵуа, џьоук Америкаа реиԥш, мамзар Новая Зеландиа еиԥш. Ҳара 2000 еиҳа ашықәса зхыҵуа ажәлар, аҳәынҭқаррагьы ныҟәызгаз, уи аҳәынҭқаррагьы аԥсуаа рыдагьы инхон. Убыс иҟоу ажәлар убраантәи убри акы еизганы есымша иаанамгози? Аҳәынҭқарра анрымазгьы иаԥсуааны инхеит, ианрымамызгьы инхеит, иаазгеи, иарбан абарҭ азқьышықәсақәа аӡыбларақәа ирылганы иахьатәи аибашьра еиԥшызма? Аҵыхәтәантәи ҳаибашьра ҳахзырҵәаз, иахьагьы ҳзырҵәуо, хабиԥара еибашьуан. Шәышықәса еибашьран уҳәаргьы ҟалон. 50 усгьы ааҟәымҵӡакәа еибашьран. Аблокадагьы 50 шықәса ҳҭагылан. Аха ҳалымҵуази есымша аимпериа дуқәа ҳанрылахоз? Уажә иаҳҳәар ҟалоит, амилаҭ идеиа аӡәгьы ишԥаламцәажәо, амилаҭ идеиа, абри шышәҳәаз еиԥш, аамҭа аҽаԥсахцыԥхьаӡа, аимпериақәа еилаҳацыԥхьаӡа, ес шәышықәса, ес 10 шықәса акәзар ҟалоит. Уажәы Асовет империа еилаҳаит. Аибашьра ҳалҵит. Усҟан алацәажәара ҳалагахьан, иҳамҳәап ҳаламцәажәаӡеит ҳәа. Усҟан абни аҿы иаҳҳәап, Емма Кьылба еизганы, убысҟан абри аԥсуара адефинициа, атермин ахьӡқәагьы ҳамаӡам ҳәа ҳаламцәажәап. Убысҟан аконференциақәа ҳаман, адокладқәа ҟарҵеит, Шалва Денис-иԥа Инал аԥхьа дықәгылан аԥсуара определение аҭаны аԥсуара абри, абри, абри ауп ҳәа. Бганба Слава ииҳәаз сара иаҳа исзааигәоуп, иаҳҳәап, адинтә етикатә системоуп ҳәа. Ирцәыӡӡаны Бабигәаа иоума, изымҳәада Иури Гәдис-иԥа иоума, изхысҳәаауа, аԥсуара закәу ҳәа усҟангьы ҳалацәажәеит. Амилаҭ идеиа ахаҭа, иаҳҳәап, иаҳзеилкааӡом, ус ауми? Иаҳзеилымкааӡеит амилаҭ идеиа закәу. Абыржәы аибашьра мцози? Ҳаныршьоз, ҳазхыршьаауаз аҳәынҭқарра ҳамырхит ҳәа акәӡам. Саида Делԥҳа, ак шысҳәо ҽак ашҟа сеисуеит, Саида Делԥҳа жәеинраала бзиаӡак лыман, аибашьраан илҩит. Аибашьра ашьҭахь еицын зеибашьра зхашҭыз аибашьцәа, иззеибашьыз рхашҭны еицын аибашьра иалҵыз аибашьцәа ҳәа. Ҳаззеибашьыз, убысҟангьы ҳаззеибашьуаз ззеилымкаауазар ҳрацәаҩызар ҟалап. Иахьагьы ҳаззеибашьуаз зхашҭыз. Иаҳзеилымкаазар, иаҳхашҭзар, имариоуп аҭак аҟаҵара. Ҳазхыршьаауазеи? Ҳазхыршьааи ақырҭцәа? Ҳаԥсуаӡам ҳҳәар аӡәыр ҳаишьозма? Сыԥсуаӡам сҳәарц, сақырҭуоуп сҳәарц, урысуп, ус зҳәазгьы аӡәы-ҩыџьа ҟалазар акәхап, рыхьӡ ҳҳәом, ирыцҳаҳшьаны ираҳҳәом, аха ус зҳәазгьы дҟамлеи? Уи азы изхысҳәаауа, абри амилаҭ идеиа сара стәала аҭак ҟасҵахьеит, зны исыҩхьеит амилаҭ идеиа ажәытәра аҟынтә ҳаауазар, ажәытәӡара аҟынтә, аҭоурых аҟынтә, избанзар, укультура аҟынтә уаароуп, ҿыц иухәыцыр ҟалаӡом уи. Сара стәала абри аҳәынҭқарра иаҳҳәап, ҳара ҳанаԥшәымамыз, ҳанколониаз, амилаҭ ркультура, амилаҭ рбызшәа, абызшәа уи хар амаӡам, усгьы иаҳҳәон иаҳаулак, аха ҳатрадициақәа, ҳныҳәарақәа зегьы аҳәынҭқарра ҳамаӡамызт, ҳаԥшәымацәамызт, аполитикала иҳазнагаӡомызт азы аҭаацәара ашҟа иаҳгеит. Аныха аҿы аныҳәарақәагьы аҭаацәара ашҟа иаҳгеит, ҳжьирақәагьы ҟәыхны аҩны уахынла иҟаҳҵо ҳалагеит, ҽынлатәи аныҳәарақәа уахынла иҟаҳҵо ҳалагеит, ацуныҳәа уахынла ианыҟарҵоз аамҭа ыҟан. Ҳаҽӡаны. Убыс ҳаҽӡаны амилаҭ идеиагьы аҩныҟа иаҳган, аҩны аныҳәарас иҟаҳҵои, есыҽны аныҳәарас иҟаҳҵои? Ани амцхә ҳарҟьеит уажәы ари аҵәца ашьҭыхра аҿа аныҳәара, да? Аныҳәаҿа, аҿа кны аныҳәара. Убри аныҳәараҿы есымша убри сара стәала аԥсуа милаҭ идеиа убри иалан. Аԥхьатәи аныҳәаҿа анцәа, ашьҭахьтәи ажәлар, ашьҭахь хԥа-ԥшьба рышьҭахь, нас ҳазҭоугьы, нас иззеизаз зыхҟьаз, убри алԥха ҳәа, нас чароума, гәырӷьароума, нас аԥсуара анцәа иумырӡын. Ажәакала, абас иуҳәозар, абри амилаҭ идеиа, абри шәышықәса ҳахынӡаԥшәымаз, анцәа, ажәлар, аԥсуара. Убра хабалагь сзақәшаҳаҭу, уи Денис-иԥа Шалва иҟынгьы иҟоуп, зегьы рҿгьы иҟоуп, ара дин ыҟан, атрадициатә культураҿы атеизм ыҟаӡам, уа анцәахаҵара ыҟоуп. Анцәа улԥха, Анцәа ҳажәлар умырӡын, Анцәа ҳаԥсуара умырӡын, хыблагьы Анцәа адҳәалоуп. Анцәа имч адҳәалоуп. Изхысҳәаауа, амилаҭ идеиа, убри иашаны ишәҳәеит, 18-тәи шәышықәса аԥсуа деиԥшӡамызт, иахьагьы ҳџьеишьар ҟаланы ҳаилаҳәашьа, ҳхымҩаԥгашьа. Аха убысҟангьы, 1000 шықәса раԥхьагьы, 500 шықәса раԥхьагьы нарцәынтә иҳахәаԥшуаз абарҭ аԥсуаа ҳәа ҳарымҳәаӡози? Ҳаԥсуаамзи? Аамҭа ҳҽаҳԥсахуеит, аамҭа ҳҽақәыршәаны Уи ҳҽаҳԥсахуеит. Апроцесс зехьынџьара ицоит, афранцызцәа 19-тәи шәышықәсеи иахьеи еиԥшӡам. Зегьы акоуп, ифранцызцәами, игәҭылсоу ркультуроума, абри рдоуҳаума, система ценностей ҳәа иззырҳәо, раԥхьа идыргыло, ашьҭахь идыргыло, рыԥсҭазаара ҵакыс иамоуп ҳәа ирыԥхьаӡо, убри алоуп амилаҭ зудыруа. Убри ҳара иҳаман, ихьчаны иааҳгеит. Ус ҳагәҭасынгьы ҳамҳәап, ишақәнаго иҭҵааӡам, избанзар, асовет система аан адоуҳатә культура ҭуҵаар ҟалаӡомызт. Анхашьа иҭышәҵаа, амаҭәақәа ҭышәҵаа, ҭаҳҵаар ҟалон, ҳчеиџьыка, ҳчыс ҭаҳҵаар ҟалон, аха адоуҳа аныҳәарагьы уи иадҳәалаз, избанзар, ассимилиациа мҩа ҳақәын, уи ҳҭахӡамызт. Уи ганкахьала ус уҳәар ҟалоит, аха 20-тәи шәышықәса аԥсуаа иҟарҵаз, алитература аҟноума, акультура аҟноума, аҭоурыхҭҵаара аҟноума, ну, ужәаҳәап, амилаҭ дуқәа, ақырҭқәа, нас, иҟарҵаз рацәоуп, аерманцәа иҟарҵаз, уиаҟара ҳзыҟамҵазаргьы, уажәы нхыҵ ҳашьцәа раҵкьысгьы иҟаҳҵаз ыҟоуп, иара имаҷӡам. Даара уазхәыцыр имаҷӡам. Уаҟа, ишԥасҳәари, ус, наукала иҭҵааны адоуҳатә культура узыҟамҵозаргьы, нас иҭҵааны, аха ажәеинраалақәа ирылан, уажә иаҳҳәап, Ацынҵәарах уаԥхьар, уаҟа афилософиатә ҩымҭоуп, уаҟа иагәылоуп иара афилософиа аԥсуаа ртәы. Леван, убра иашан, аҩаӡара дуӡӡақәа 20-тәи шәышықәсазы Кавказаа ҳашьцәагьы ҳашьцәа, аерманқәа закәытә ҳәынҭқарроу жәдыруан. Аерманқәа ҳашәҟәы абыржәы ааигәоуп инҭрыжьыз, абыржәы. Баграт Шьынқәба Ацынҵәарах иҟаиҵаз Кавказаа зегь ҳзы иҩаӡара дуӡӡан, уи ҩыза уаҩыр ҟалаӡомызт усҟан. Ӡиӡариа иҩымҭа Амҳаџьырра ҳәа захьӡу, уи ҩыза усҟан акәым, иахьагьы макьана изымҩыц Кавказ ажәларқәа ыҟоуп, усҟан аҩразин. Шалва Денис-иԥа Аԥхазиа аниҩуаз, иахьагьы изымҩыц ажәларқәа рацәаӡаны иҟоуп, аҩаӡара дуқәа ыҟан уа. Аҩаӡарагьы ыҟан, аха ассимилиациагьы ӷәӷәала ицон, убри азоуп Алхас иахьа изиҳәаз. Зыкәша ҳгылода ҳҳәеит, усоуми? Нас ҳзыкәшода, ажәларқәа ҳаҟами, аӡә агәҭа дгылазароуми, нас аӡәы икәша-мыкәша игылароуми, ахықәкы зҳәо абри зҽахызшьаауа? Иара ашәҟәы аанышәкылара иҭахаз, шәахәаԥшыр ишәымбаӡои абри зҽахызшьаауа абри адгьыл? Изхысҳәаау, ани зыкәша игылоу, сыԥсуоуп, закәу сзымдырзар, нас анҭ изладсырдыруеи уи аԥсуара закәу? Сара исцәыӡит, ассимилиациа сзыруит сара. Аха даҽа хьаак сара исымоу, иахьагьы убри амҩа ҳануп. Ушьҭа ҳара ҳанаԥшәымаха, ҳахәыҷқәа атәым школқәа, атәым, ҳа ҳшкол ҟамҵаӡакәа, ҳара ҳакультура ҟамҵаӡакәа, даҽа џьара ассимилиациа дырҩегь аҟаҵара ҳаҿуп. Убри ауп рыцҳара. Ус анакәха, иахьа ҳара ҳмилаҭ идеологиа аԥсуара аиқәырхара, аҭҵаара, аилкаара, аиқәырхара. Аизырҳара, арҿиара иахьатәи уи акәхароуп, ус акәзар. Уи шьоукы ус ирҳәаргьы ҟалоит, абарҭ злацәажәои? Ҳара аҳәынҭқарра аргылараҿы аекономика ҳаргылароуп, иаҳҳәап, аполициа, амилициа ҟаҳҵароуп, ҽакуп абарҭ. Аха сара убри азҵаарақәа, нас, аҭҵаара саналага, избеит ишеидҳәалоу убарҭ азҵаарақәа. Егьырҭ, уажә иаҳҳәап, Европа аума, Америка аума, убыс ауп ишазхәыцуа, амилаҭ аргылара, аҳәынҭқарра аргылара, аекономика аргылара еидҳәалоуп. Убри азҵаарақәа умыӡбакәа, уажә иаҳҳәап, дара, ҳара иҳамои, дара ирымои апроблемақәа иахьеиԥшугьы ауп. Избанзар, уаҟа аира рымаӡам. Уажә иаҳҳәап, Европа аира рызхаӡом. Иааиуа амилаҭқәа зегьы абри ркультура, рҵас, егьи, рконституциа, егьи гәныргаларц, нас ирбарц, ираҳарц рҭахуп. Убри, ну, апроблемақәа рымоуп зегьы, амилаҭқәа зегьы. Убри аҟынтә ҳара абраҟа, са зҵаарас исымоу, абраҟа абас еиҵыхны ҳалацәажәеит апроблемақәа, уи ашьҭахьгьы, уажә иаҳҳәап, сара абри аидеиа ҳаналацәажәа ашьҭахь, иҟаҵатәузеи ҳәа, нас, ахь ҳаниасуа, уажә раԥхьа актәи ахәҭа азҵаара апроблема ықәҳаргылеит, Аҩбатәи ахәҭахьы ҳаниасуа иҟаҵатәуи ҳәа. Ҳара абраҟа, апрактика, ганахьала иуҳәозар, 47-тәи ашықәс инаркны аԥсуаа, ирымоуп, убыс традицианы, ашәҟәқәа аҩра. 47 шықәсазы Шьынқәба, Ӡиӡариа, Шьаҟрыл ирҩит аԥсуа шәҟәы. Инаганы усҟан Сталин ихаан, Политбюро иаларҵеит. Нас, аиеи. Уи ашьҭахь, уи атрадициа ес 10 шықәса аԥсуаа, нас, аинтеллигенциа зегьы еизон, иреиӷьу, нас, ахаҭарнакцәа, агәамч змоу, ахаҵара змоу, ашәҟәқәа рыҩуан, уаҟа рыхшыҩ еилаҵаны аҵарауаа зегьы, программа ҳасабала, нас уи, иара, ашәҟәы, хықәкыс иамаз аполитбюро ахь ашьҭра акәын, аха иара апрактикаҿы уи аматериал еизугар акәын, иуҩыр акәын, ну, аџьабаа ацын. Уажә иаҳҳәап, уи, ушьҭа, ООН иумҩуазар, уаҳа, иахьа уи инстанциа. Политбюро ҳара ҳауп иахьа, шьҭа. Аԥсны жәлар. Уажәы, абри ҳалацәажәар сҭахын. Иҟаҵатәузеи иахьа, абас, иаҳҳәап, ажәларгьы ирбо, ажәларгьы ирдыруа, ҳара апрограмма шҳамоу, иарбан усу, еидызкыло. Абра Марина иашаны илҳәеит, ауаа, ну, шаҟа иуҳәо аҟара, шәааи ҳаидгылап, шәааи ҳаидгылап, ауаа еидгылаӡом, аидеиоуп еидызкыло, аус иара ахаҭоуп. Ахықәкы. Убри ҳалацәажәар сҭахын. Алхас. Ну, ахықәкы анаҳҳәа, хықәкык ала ара еилгашьа амаӡам. Иаҳҳәап, иара шьақәҳаргылап аидеиа, иаҳҳәап, иара Марина илҳәаз, Актаи ииҳәозгьы акәзаат, аԥсуаа раԥхьа иҳаргылоит, убри ҳазнеиԥҳан иҳаӡбып. Уи, аҿы анеира азыҳәан шаҟа хықәкқәа ҟалои, шаҟа џьара аҽашои, шаҟа программа ҩтәи, Ахырхарҭақәа рацәаӡоуп, иаҳҳәап, сара сконцепциа акәзар, иаҳҳәап. Уи, нас, иаҳа, акык-ҩбак сҳәаратәы еиҳа издыруеит, избанзар, нас, аус адызулахьеит уи аконцепциа. Аха абарҭ, абри иара ахаҭа аидеиа амилаҭ еидызкыло, амилаҭ анысҳәа, Аԥсны жәлар еидызкыло, сазааҭгылар сҭахуп, аԥсуа милаҭ мацара акәым, Аԥсны жәлар еидызкыло аидеиа аныҟаҳҵо, иаҳҳәап, абни сара исҳәаз аидеиа иӡбны ишьҭаҳхыр, абри иароуп ҳәа. Аԥсуа ҳәынҭқарра астатус арӷәӷәара, ну, ахьыԥшымра аҩаӡара ҳаракӡоуп, ихьыԥшым ҳәа уаҩ дааӡам, аха убри ахарҭәаара, нас уи акатегориақәа амоуп. Азҵаара сҭир ҟалома? Аԥсуа ҳәынҭқарра аԥсуа амилаҭ иҿиара, ихыԥхьаӡара ыҟоума, икультура ыҟоума, иара дыҟоума? Аԥсуара изхьамԥшуазар, ассимилиациа иаҿызар изҭахума уи? Мама, аԥсуара изхьамԥшаат ҳәа зҳәада? Дысшәырбеи аԥсуара Аҳәынҭқарра хықәкуп, сара стәала аҳәынҭқарра инструментуп, шәара хықәкуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Ну, аидеиа, иззаҳҭаху сара аҳәынҭқарра. Мамоу, уи иагәылазароуп, шәара ишәҳәогьы, уа иҟоуп акультурный суверенитет ҳәа абас иаҳҳәап. Уа апозициақәа ыҟоуп, абри аидеиа абас ихәылшозар, хә-позициак ауп. Уа иалоуп шәара шәызлацәажәогьы. Уа са сызнеиԥҳаны сус шәызгәыӷуа, ҭагылазаашьа соур. Изхысҳәаауа, абри аҳәынҭқарра ӷәӷәахарц, ихаҭәаахарц азыҳәан иҟаҵатәузеи? Иаҳҳәап акы. Абри аҳәынҭқарра иаднакыло азҵаарақәа еиқәшаҳаҭны ажәлари иареи инанагӡартә еиԥш, асуверенитет амазароуп. Уажә иаҳҳәап, азакәан ҳадаҳкылеит, аха иара ҳзынамыгӡозар, мзызқәак рымшала, уи иаанагаӡом ҳарҭ аҩныҵҟатәи аполитикаҿы асуверенитет ҳамоуп, иаҳзынагӡоит ҳәа. Уи акы. Аҩбатәи, адунеи бжьаратәи асуверенитет, уи иаанаго иоуп Аԥсны ҳәынҭқаррас иазхарҵуа, аԥсуа тәылауаҩра змоу сыԥсыуоуп ҳәа зҳәо, бзиала уаабеит ҳәа иарҳәо, егьырҭ амилаҭқәа, амилаҭ дуума, хәыҷума, рхаҭарнакцәа реиԥш астандартла ирызнеиуа, ҳҳәаақәа зхарҵо, ҳконституциа зхарҵо аҟалара. Уи аҩбатәи момент. Аамышьҭахьтәи, иарбан ҳәынҭқарроу зҳәаақәа зымхьчуа? Уигьы уа иалазароуп. Иахьа ҳарҭ ус ҳгәы иаанагоит, аԥсуаа ҳхьысҳауп, ҳара ашәарҭара иҳамоу даара зышьҭыхра цәгьоуп акоуп ҳәа, аха ҳа ҳаицкьыс иӷәӷәаӡоу амилаҭқәа, иаҳҳәап, Израиль еиԥш иҟоу, рпроблема уи аганахьала акырӡа иабанӡа уадаҩу? Аха ирымӡбои? Ааи, убри азҵаара. Значит, Аԥсны арбџьар мчқәа рыла ахы ахьчаратәы, атерриториа ахьчаратәы аҭагылазаашьа иуроуп, ааи. Иахьа иҟоу аӷацәа ҳәа иаҳдыруа рҿынтәи, нас уаҵәы ицәырҵуа, заанаҵы ихәыцны, убырҭгьы ҳаҿагыларатәы аҭагылазаашьа Аха уа информациатә еибашьра ҟалоит, уа ҽак еиуеиԥшым атехнологиатә еибашьрақәа ыҟоуп. Еи, ирацәаӡоуп. Аха убригьы зегь злаҟаҳҵари, економика ҳамамзар, економикатә суверенитет ҳара иаҳфара ҳзаамырхуазар. Иашоуп, иахьа милаҭ ыҟаӡам адунеи аҿы, иаарҭаху зегьы аадрыхуа, иаарҭаху зегьы дара тәылаҿы, уи ажәытәнатә аахижьҭеи иҟаӡам. Тәылак аҿы иазҳауа акы, даҽа тәылак аҿы иҟаӡам. Убри аҟнынтәи еимадара ауп, аха дара рхы зланыҟәыргашаз ԥсыхәа рымам, иаҳҳәап, аблокада ҟалар, иаҳҳәап, даҽа мзызқәак ҟалар, уажәы Урыстәыла ембарго иақәымшәеи, ишаҟа иуадаҩхеи. Убысҟан рхыхьчаратәы абри аҩыза аекономикатә суверенитет ҳәа, нас ус иаҳҳәап, аҩыза атерминологиа схы исырхәар сҭахуп, убригь ҟалароуп. Аха убырҭгьы зегьы башахуеит, абри культурный суверенитет ҳәа иҟоу убра сазааиуеит. Убыс сызҳәар сҭаххоит, ҟалар ҟалап, убри культурный суверенитет аԥхьа иҳаргылап. Арҭ апунктқәа рызегьы еиваҟәылароуп. Акы аԥхьа иузыргылаӡом, акы ашьҭахь иузыргылаӡом, аха инеиқәуԥхьаӡо, акы-ҩба ҳаиқәуԥхьаӡароуп. Леван, уара уажәа иалаҵан иуҳәеит, рызегьы еидҳәалоуп, акы аацрыхны акы узыҟаҵаӡом. Економика умамзар, егьырҭ рызегьы еилаҳауеит. Акультура ыҟамзар, егьырҭ зегь башахоит, ҳқырҭцәоуп ҳа ҳҽанаҳҵар, ҳа зегьы пенсиа ҳзыршәалоит 1000-1000 доллар, иаҳҳәап. Краҳҿарҵоит, зегь ҟарҵоит, ҳҳәақәагьы ирхьчоит, аиеи. Убарҭ азҵаарақәа рызегьы еиваҟәылоит, акы аԥхьа исыргылазар, уи иаанагаӡом, уи ҵакыла аԥхьа игылоуп, егьи ҵакыла иахьысҳауп, ашьҭахь исыргылаӡом. Вот абри аҵыхәтәантәи акультурный суверенитет ҳаналацәажәо, убра аԥхьа игылоуп аԥсуара адоуҳа, аԥсуа милаҭра адоуҳа. Убра иҟоуп аҭоурых-культуратә абаҟақәа иҳамоу, ҳҭоурых зҳәо. Фактически ҳҭоурых зҳәо иахьа ҳбаҟақәа роуп. Уажәы аҵарауаа еимактәыс ирымоуп, абри Диоскури ажәытә ашәҟәыҩҩцәа, уи иара иахьа акәӡам, жәытә аахыс. Диоскури ажәытә шәҟәыҩҩцәа абра иҟан ҳәа аҭыԥ алырхит. Џьоук ус рҳәоит, иабаҟоу шәыԥшаа, абри еимактәыс изрымои? Избанзар, изырҵабыргуа аматериал ыҟаӡам. Убри иҿырԥшны изысҳәо, ҳара иҳамоуп иахьа аҭоурых-культуратә аҭынхара дуӡӡа, иаҳмырӡроуп, наҟгьы ҳаԥхьаҟагьы зқьышықәсала абри акультура шҳамаз, аҳәынҭқарра шҳамаз, ҳахьымтәааз ҳдырратәы, Марина, сбыкәхшоуп, бажәа иалаҵаны ибҳәеит, изырҵабыргуа убри ауп, убри еиқәхароуп ҳәарада. Ну, культура суверенитет уа иалоу рацәоуп, уи акәашара уа иҟоуп, ашәаҳәара уа иҟоуп, аԥсуа бызшәа ахархәара уа иҟоуп, аҵара ԥсыжә-ԥсуа бызшәала аҵара уа иҟоуп, уа иҟоу апунктқәа рацәаӡоуп. Уигьы ҳалацәажәо ҳалагар, ҩба-хԥа конференциа азымхар ҟалап. Абасала избоит абри апроблема, насгьы убыс сгәы иаанагоит, абас азҵаара шьҭаҳхыр, атәым милаҭгьы ҳаилыркаауеит ҳәа. Ҳарҭ иахьа Аԥсны аҩныҵҟа аиҿагылара ҟаҵаны, иара ҳарҭ аԥсуаа ҳаидгылара амацарагь маҷуп, абри аидеиа аҵаҟа. Абри иҳаланхо амилаҭгьы ргәы шьҭыхны иҳадгыларатәы избоит, ирҿагыло ҳара акгьы ҳамҳәаӡеит. Аԥсуара абзиарақәа иамоу дара ҳаицкьысгьы ирдыруеит, аԥсуара ирҽеитәугьы инаԥш уҭхыршәиоуп рымҳәои, убригьы ҳаҵарҳәаратәы иҟоуп. Убригьы ҳазхәыцып, убригьы убас еиԥш аҭак сзыҟаҵазар иааркьаҿӡам. Аԥсуара ҳзеиқәырхар, егьырҭ амилаҭқәа дара рхгьы убри ала еиқәдырхоит. Аԥсуара хьаам, аԥсҭазаара ҳәа акымзарак ҟалаӡом, иарбанзаалак ԥсҭазаашьакгьы роуӡом. Урҭ абра, абри атәылаҿы ахеиқәырхара рызҭо аԥсуароуп. Ҳара аԥсуара ҳзеиқәырхар, ҳаргьы ҳаиқәнархоит, даргьы еиқәнархоит. Ус еилыркаауама дара? Еилыркааратәы иҟаҳҵароуп. Ҳара ԥсуала ҳара ҳаԥсуахароуп зны. Ҳара аԥсуара, убас иҳәеит аҭаҳмадак Кәаӡа Фазиль ҳәа Ҭырқәтәыла. Уаԥсыуоума иаанаго? Уаԥсыуоума? Уԥсы сара сзы иумоума? Саԥсыуоуп, сыԥсы уара узы исымоуп ауп иаанаго, иҳәоит. Уи ус иаанамгозаргьы, иара ус еилкааны усоуп ииҳәо. Уажәы, сыԥсы уара узы исымазар, уԥсы сара сзы иумазар, уа ацәгьара ҟалома? Иҟалаӡом. Ажәытә аԥсуаа шәарыцара мацара ишԥацоз? Шәарыцара ианцоз, абни аԥсабара убас иазныҟәоз ауаа, иахьа игәыла даҽакала дизныҟәома? Аԥсуара идыруазар, аԥсуара дацныҟәар. Убри азыҳәаноуп, ҳхгьы еиқәҳархоит, убри ала, егьырҭ амилаҭқәагьы еиқәнархоит. Оқәтай, абраҟа уара иуҳәаз сақәшаҳаҭуа исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳара, уажә иаҳҳәап, амилаҭ ауп аҳәынҭқарра ҟазҵо. Аха аҳәынҭқаррагьы амилаҭ ҟанаҵон. Еиҿарԥшуп. Аиеи, иара аҳәынҭқарра еизнарҳароуп. Абра, аҩбатәи ахәҭа ҳәа иаҳҳәо, иаҳҳәарц иаҳҭаху, аҳәынҭқарра иамазароуп апрограмма, уаҟа апунктла иаҳәозароуп иҟаҵатәу, уи нас иахьатәи аамҭа узыҳәан аулафахәы иахәҭоу, ахарџь иахәҭоу, егьи ишахәҭоу зегьы ыҟазароуп. Уажә иаҳҳәап, абраҟа, Алхас дзеиҳабу, Анаҟәаԥиа Аԥсны аҳра иатәу, аҳҭынра иатәу аҭыԥ. Убри иахьа аҳәынҭқарратә ҵаҵӷәаҭаны иаҳҳәап, абри ажәытәӡатәи, 1500 шықәса зхыҵуа аԥсуаа рҭыԥ шьақәгыланы иҟазар, иаҳҳәап, реконструкциа ҳәа изышьҭоу. Убраҟа, уажә иаҳҳәап, аҳәаанырцәынтәи асасцәа анаауа, убрахь инаганы, ҳапрезидент убраҟа идикылар, инаугурациа убра инаугурациагьы имҩаԥыгар, шәахәаԥши, 1500 шықәса зхыҵуа, аҭыԥ аҟны, абаа аҟны иҟоу ахҭысқәа ҳәа, убыс, ухы иаурхәароуп. Убри амилаҭ хдырраҟны даара, ус дуны ҳәа исыԥхьаӡоит. Практика ахьыҟоу. Аиеи, Баҭал, уаргьы, Са абри Актай ииҳәо сақәшаҳаҭуп, аха исҭаху еиҭарак абри апрактика ахь сгьежьуеит. Абри Хьрыԥс-иԥа Маршьан ҳәа иоума, ажәеинраала ҳасаб иҳәоит, аԥсуа ицәаҩа, аԥсуа иҟазшьа, аԥсуа иныҳәа ҳәа угәаламшәои? Абри исмыцәа, икрымфа, крымжә, сара абри исгәалашәаз, сабацәа анцәажәоз, егьиуа, зегьы иуҳәаз, аԥсуа ицәаҩа, аԥсуа дҟәыӷазароуп, абас дыҟазароуп ҳәа длахҿыхзароуп, ила адәахьы иҟамзароуп, абас, абас, абас ҳәа. Уара абриоуп аԥсуара ахархәага, ишԥасҳәари, енциклопедиа. Уара са убриоуп исбарц исҭаху. Абри шьаҿеихҳәарыла са исзеилкааӡом. Сара исҭахуп, иаҳҳәап, абри даҽа хышықәса, хәышықәса рыҩныҵҟала абри аҩыза аԥсуа ҵас ахымҩаԥгашьа абзиара аҟноума, ацәгьара аҟноума, аиҳабы иҟноума, аиҵбы аиҳабы иҟноума, мамзар аӡӷаб лҟноума, аԥҳәыс лҟноума, ахымҩаԥгашьа енциклопедиа збар сҭахуп. Еиҳаны схәыцӡом. Даҽакы исҭаху, иаҳҳәап, ааигәа избар сҭахуп Қьелешьбеи инышәынҭра шьақәыргыланы. Избар сҭахуп аԥсуа пантеон, аԥсуа ҟазара ҟазҵоз, аԥсуа ҭоурых ҟазҵоз ауаа ахкҿо, рызқәа хкыду аҭыԥ еиқәыршәаны. Убас избар сҭахуп сара, ҳаԥхьагьы анцәа иумшьын, аха имԥсуа аӡәгьы дҳамаӡам, имԥсуагьы анцәа дҳаумҭан ҳәа аԥсуа ирҳәоит, иԥсыз изықәнаго инаганы убраҵәҟьа анышә иамардо, избанзар ҳара аҿар ҳааӡоит, инаганы идҳарбалароуп, абарҭ роуп, баба, аҭоурых ҟазҵаз, абарҭ роуп ахацәа, абарҭ роуп ахшыҩуаа, аҵарауаа, абарҭ роуп аԥсуара ныҟәызгаз ҳәа иахыдҳарбо убыс аҭыԥ аҟазароуп. Уи ҳҳәоижьҭеи 20 шықәса ҵит, ишҟьамсарҭыԥыз убыс иоуп, саҭамзааит сажәа ҟьашьызаргьы. Са избар сҭахуп, иаҳҳәап, аԥсуа ҽырҩрақәа роума, аԥсуа чарақәа роума, шаҟа излауоу ала аҵас ахь ииаганы, амни амассовый характер абри рызқәа реибарханы уа, са сахаануп, абааԥс, ҳаҭашәымҵан, абас ҳдыртәеит, сызқәа уеирхан стәоуп ҳәа иџьеиршьон, ари са сахаануп. Убрахь ҳгьежьыр, абри ацқьарахь, излауоу ала, иауеит уи, схак рацәаны иаҭахӡам. Аформа мацара ала уалагар, аформа мацара, нас иара, иашԥарҳәа, аҵас ахьгьы ииасуеит, иара абри аҵакахьы ииасуеит. Аи, аҵахьгьы ииасуеит. Убарҭ роуп избарц исҭаху. Избар сҭахуп еиҭарак исхашҭыз, абригьы акырӡа ҳалацәажәахьеит. Лыхны ацәыргара, ақәгылара анаҟаз аԥсуаа анеибашьыз, ҳҳәынҭқарра шьақәҳаргылоит, ҳа ҳихырҳәаз иԥсхәы ҳауеит ҳәа, 1866 шықәса рзы ацәыргара аан, аурысцәа нас ар рацәаны иалагаланы, ишьақәҳартәоит, егьиуеит, аибашьра ҳалагоит ҳәа ирзымгәаӷьӡакәа иҟоу шәаҳҳәап, шәабџьар ҳашәҭ, излауа ала рхы цәырыргаат абри иалагаз ҳәа анырҳәоз, аҷкәынцәа иалҵны ҳа ҳауп ҳәа рхы рырҭеит. Фҩык роума, ԥшьҩык роума, абраҵәҟьа абыржәы акомсомолеццәа ҳәа абаҟа ахо аҟәараҿы, убраҵәҟьа инаганы ажәлар зегьы еизганы, декабр мза зықәшәасоу сгәалашәаӡом, инаганы икнарҳаит. Убырҭгьы рбаҟа збар сҭахуп. Абарҭқәа аныҟаҳамҵа, башоуп ҳара идеиа ҳәа ҳазлацәажәо. Ҳаӷа раԥхьаӡа абра данааи, иԥижәо ҳа ҳбираҟоуп, иԥижәо Арӡынба инышәынҭроуп, иԥижәо Багаԥшь инышәынҭроуп. Убысоуп ишыҟоу. Главный асимволқәа, аиеи, асимволқәа дырҿагылоуп, иашоуп. Убаа ҳшысҳәо акәӡам, аха узхагылоу амаҵ зуу абаагьы ԥыржәо. Убысоуп ишыҟоу. Уи ақырҭқәа идыргылеит рҳәоит иԥыржәаӡом. Уи усгьы рхы иадырхәар ауеит, уахь ииаргар ауеит. Уахь ииаргоит, уи. Уи иурҟьоит, аҟьашьақәа рдыруеит. Ус анакәха, абарҭқәа шьақәҳаргыло ҳалагар, шьаҿеихҳәарыла мацара ҳамныҟәакәа, ҳара излаҳалшо ала, абри хәҭа-хәҭала уазнеир, даараӡа ԥхьаҟа ҳагоит, ҿырԥштәык аазгоит. Аԥсуа бызшәа программа, восьмилетняя программа, нас иҵегь иааны иҟоуп, аӡӷабцәа зкуп, даараӡагьы аус рухьеит, амультфильм ҟарҵахьеит, ирацәаӡаны ашәҟәқәа еиҭаргахьеит, ашәбзиақәагьы ҭыргахьеит. Аха урҭ рыдагьы даараӡа аԥсуа бызшәа ахархәарахь ԥхьаҟа иназгаз аԥсуа ҳәашәаҩцәа роуп. Убысҟак аԥсуа шәақәа бзиақәа ԥырҵеит, иумҳәо, иумҳәартә угәы иалымшо. Аҿар ашәа рҳәоит, амашьына ҿаҿакны ирымоуп, ана ирымоуп, ана ирымоуп. Убри ала мацарагьы даараӡа ԥхьаҟа инаргеит аԥсуа бызшәа ахархәара. Ҿырԥштәӡами убри? Ҿырԥштәуп. Абра Баҭал ииҳәаз азыҳәан, уажәы иҳамҳәои аԥсуара закәи ҳәа ианалацәажәо, иаҳҳәап, Шалва Денис-иԥа идефинициа изакәи ҳәа дахьиҳәо, иҩым кодексуп. Иҩым кодексуп, уи рыцҳараӡам, уи ужәлар еиԥымҟьаӡакәа иҿиозар, еиԥымҟьаӡакәа ркультура мыӡкәа, рбызшәа мыӡкәа иҷыгәӡа иааиуазар, иҩым акодекс еиҳау ыҟаӡам. Ликург иҳәахьан ажәытәӡа абри аԥхьа азакәан анырҩуаз, зегьы иреиҳау азакәан угәы иҭоу, ухы иҭоу, узықәныҟәо, умхәыцӡакәа иҟауҵо. Абри ауп аиаша, абри ауп асабаԥ ҳәа. Азыҳәан, иҩым акодекс иажәӡом, иаҳҩуп, иажәуа ҳамдыруа, иахьа апарламент аҿы анаанбжьара закәанк ааган, нас уи ахьынӡаҳадаҳкыло хәышықәса иара жәхьеит. Уи иаԥхьаанӡа, уа 50 том шьҭоуп, абжеиҳара аӡәгьы дамыԥхьаӡацт, ихы имырхәаӡацт. Аҩра акәӡам, амни иҩым зыԥсы ҭаз акодекс, уажәы асамураицәа ркодекс зеиԥшраи? Уигьы ҩӡам, уигьы притчала. Иҩуп, ҳара иҩуп, иҩуп. Ушьҭа ирҩит. Ирҩит, ирҩит, ԥсыхәа рымаӡам. Убриоуп сара исҳәо. Иахьагьы убри сазааир сҭахуп, Баҭал. Сыззааиуаз, иахьанӡа иҩым бзиаз убри акәын, иҩым современный рымҳәои, иахьатәи, абри иахьатәи амш азы иақәнаго аԥсуара уалааӡами? Убри ала ҳааӡам, убас ҳамхәыцуеи? Иахьатәи аамҭа аҽамԥсахи, иахьа иақәнаго иныҟәызго. Дунеихаан ижәӡом, современно, аамҭа ацыԥхьаӡа цоит, ишаԥсуоу инхоит, аха аамҭа иацныҟәоит. Акәымзар аамҭа уканажьуеит, аха ари ассимилиациа ҳахьа аколониа ҳшәышықәса ҳа ҳаԥшәымамкәа ҳаныҟала, ҳкультура наԥшәымамха, иахьа абиԥарақәа аибаҭара апроблема ҳауеит. Трансляциа культуры, да, аиҳаб иҟынтә еиҵбы, абду дыҟан, абду иаб моҭа дыҟан, абду ани дидтәалан иеиҳәон, абасоуп, абасоуп ҳәа уажәы иҟада, изырҵода? Абду амч иман. Уажәы аԥсшәа ззымдыруа ан быхәҷы аԥсшәа ларҵа ҳадаҳкит, аԥсуара лара изхысҳәаауа ушьҭа иҩтәуп. Ус иҟалеит, ирыцҳаром, бзиарым, цәгьарым, иахьатәи аамҭа ус иҟоуп. Ушьҭа иҩтәуп, икодекс, убри акодекс ҩны ԥҟараны иҟаҵатәуп. Амала абни апритча форма хамазгьы бзиан. Уажәы аламыс шьҭыхны ауми аԥсуара ахәыҷқәа ирасҳәоит, аламыс шьҭыхны шәаԥхьа. Михал Агрба ианиҵаз, апритча форма зыбзиоу убри ауп, ахәыҷы абри бзиоуп, абри бзиаӡам, абас ҟаҵа ҳәа уиқәҵәҟьаны акәымкәа. Ҳаи, абааԥсы, абни ишԥаҟаиҵа? Ари умбои? Избанзар, алахь иҭаны акәӡам ауаҩы дшырааӡо, ус ауми, алабала драаӡаӡом рҳәеит. Абри иара дышьҭыхны, ах ссир абас дҟалар шԥабзиаз, уашьа уиқәгыл, ари ду ачарҳәара ҟаумҵан, абри зегьы убра иҟан. Ари Алхаси сареи хәыҷык ҳахьеивнагазгьы, убригьы зыхҟьаз аханы ҳаналацәажәоз амилаҭ идеиа, аҳәынҭқарра сара изысҭаху амилаҭ рзоума, амилаҭ ҿиаразы, ишьақәгыларазы, шәарҭарада иҭагылазар, ирыцҳамкәа амла иамккәа рҳәа ахьчаны иԥшәыманы, убас ауми, ҳкультура ԥшәыманы, аха амилаҭ ҟалаӡом, амилаҭ хдырра ҟамлакәа. Амилаҭ ҳәынҭқаррагьы, ҳәынҭқаррагьы ҟалаӡом, амилаҭ хдырра ҟамлакәа. Ҳара ҳахдырра икаҳаны иҟоуп, шәгәы иалымсын, икаҳаны иҟаҵәҟьоуп. Аибашьра ашьҭахь хәыҷык ишьҭыҵны иҟан. Ҳаргьы ҳаззымдыруазгьы, ҳаԥсуоуп зымҳәозгьы, ҳәа нырцә иҟаз ҳаԥсуоупгьы рҳәо иҟалеит. Ҳаргьы ҳҽааҳариашан, иҳацынхозгьы аԥсшәа аҵара иалагеит, ҳара иаҳҵоз џьыршьеит. Аха ҳахдырра ашьҭыхраҿы иаҳзышьҭымхӡеит, убра аҳәынҭқарра амч убрахь иаҳмышьҭӡеит. Ани аконституциа ҳҳәагәышьоит, аха ҳконституциа аашьҭыхны адунеиқәа аконституциақәа ларыжәвашәҵар, иахбан, излареиԥшым ҳәа акрыҟоума? Уа Хабаагьы республика ыҟоуп, иаҳҳәап. Азыҳәан абри амилаҭ ахдырра проблемоуп, уажә шәара ишәҳәаз, аҭоурых ашәҟәы ҳамамзар, ахәыҷқәа идҳамырҵазар аҭоурых, иалааӡамзар, иахьа уаха ирмаҳауазар, ашәҟәы аҟны ианымзар, ҵага шәҟәы ҳзымыҩзар, уи ахдырра лаҟәуеит. Агеографиа иахьа Дальний Восток аурыс итәоума, Австралиа иҟоу зегьы ҳдыруеит. Аԥсны дара хынхо хәыҷы, ақыҭаҿы ахәыҷы, дызвысу икәара хәыҷы ахьӡ ихашҭхьеит. Ацуҭақәа, ҳаблақәа рыхьӡқәа издырӡом, ахәқәа рыхьӡқәа, ашьха ҳақәуп, ахьӡқәа ацара иаҿуп. Географиа ҳара иаҳзымдыруазар, аԥсуара бызшәада изыҟалаӡом. Абызшәа аҟноуп адунеидкылашьа ахьыҟоу зегьы ахьыҟоу. Ахымҩа аԥсшәа ззымдыруа илакҭа аҽаԥсахуеит. Аԥсуара уи ԥхашьароуп иацми? Аԥхашьара, ахпату қәҵара, аԥсшәа ззымдыруа илакҭа аҽаԥсахуа шәымбахьеи? Даҽакала дыԥшуа. Ихымҩаԥгашьала иудыруеит. Ани етикетгьы, итәашьа-гылашьагьы аԥсшәа ззымдыруа итәы ҽакуп. Азыҳәан, абызшәа мап анацәаҳкы, ҳаԥсуарагьы цоит. Ҳара уажә Ҭырқәтәыла аҳәынҭқаррагьы рымаӡамызт. Алитературагьы, ашәҟәқәагьы, абызшәа ашрифтгьы ыҟаӡамызт, аха даргьы ҳаргьы еиҟараны иааҳгеит, атәым џьарагьы инхон, рҳәынҭқаррагьы рыхьӡахӡамызт иахьынхоз, усоуми? Аха иахьанӡа иаԥсуааны рхы ааргеит, ҳаргьы ҳаиԥшны ҳааит иахьанӡа. Иахьа ҳахьааиз, ҳаргьы алада абызшәа ҳацәцо, ҳкультура ҳацәцо ҳалагеит, даргьы ирыцәцоит. Аха дара рҿы сара рыцҳарак шәара шәҿы шәара ҳара ҳазызҳәо мшын ҳабжьоуп ауп, ҳара аӡә ҳауп, аригьы ҳаилахәуп. Аха сара убра избаз даҽакуп. Убра аԥсуара еиқәнархеит, убригьы шидеиу дырҩегь ишьақәҳарӷәӷәеит. Убри аԥсуароуп, убри рнапала рыԥсны иркын, убри еиқәырханы иаанагеит. Аха даҽак сҳәоит, абри аԥсшәа мап анацәырк, сара издыруеит иахьа убри изыӡуа аԥсуа, убра ассимилиациа зрыхьуа изалаӡо. Ус ргәы иаанагеит, ҳаԥсуара ныҟәаҳгап, абызшәагьы урымырҳәан, иамуӡеит, амни аԥсуара абызшәа иаманы ицоит рызегьы. Ҳаргьы ари Абызшәа ҳахьӡ убри иамоу адоуҳа ануцәыӡлак, нас удунеидкылашьагьы цеит. Сара убри аганахьала исҳәарц исҭаху убриоуп, са сгәанала, уи амзызқәа иамоу рацәазаргьы ҟалоит, аха раԥхьа иргыланы аԥсуа қыҭа аӡроуп. Ҭырқәтәылан иахьыӡыз, абри аԥсуа қыҭа иамоуп иара ауниверсалтә форма. 1000 шықәсала аԥсуаа аазгаз аԥсуа қыҭоуп. Абри аԥсуа қыҭа аныӡ, Ҭырқәтәылан аԥсуара, аԥсуа бызшәара еиқәырханы измаз аԥсуа қыҭоуп. Ақалақь ахь ианиас, уаҟа абри аҭаацәатә система, ақыҭа система ҳабла иаҳзыҟамҵеит Ҭырқәтәылангьы, Аԥсныгьы уи апроблема ҳамоуп. Ақалақь культура, уажә иаҳҳәап, аԥсуара иҿагылоит. Аиеи, ақалақь, аиеи, убри апроблемоуп. Уажәы са схәыцра хықәкыс иамоу убриоуп исҳәарц исҭаху. Ҳарҭ, уажә иаҳҳәап, гражданин ахьааиуа ажәа, уи горожанин аҟынтә иоуп. Ақыҭа ақалақь аҿы инхоз ахьӡ ааит, нас урҭ еидҳәалоуп. Иахьа ақалақьуаа иныҟәырго, ишьақәдыргыло, абыржә иахьа ҳазлацәажәаз зегьы, убырҭ иаҵанакуа зегьы ақалақьуаа ртәоуп, уажә иаҳҳәап, аҳәынҭқарра зыҟалаӡом ақалақь ӷәӷәа ҟаҳамҵар. Ақалақь ӷәӷәа аныҟаҳҵа, аҳәынҭқарра ыҟазароуп. Абарҭ зегьы, ишԥасҳәари, еидҳәалоуп. Абраҟа уи убыс иҟалеит, абыржәы ҳа ҳазлацәажәо даҽа темак ахь ииасит. Убри ҳаԥхьаҟа, ус ациклныс иҟаҳҵар сҭахуп, убри ҳалацәажәар сҭахуп ҳаԥхьа. Иааиуа ақыҭеи ақалақьи реизыҟазаашьа, убырҭ, нас абраҟа азҵаара дугьы цәырҵуеит, еиҭа убригьы аԥсуа усуҩ иетика. Иахьа ижәдыруеит аусура, аԥсуаа, нас убыс ихәыцны иҟоуп уи, избанзар ҳабацәа, ҳабдуцәа аџьабаа лоуп зегь шыҟарҵаз. Шьоукы ус аҳәара иалагеит, аԥсуаа аусура бзиа рбаӡом, ҳабацәагьы аусура бзиа рбаӡом ҳәа убыс, нас, ииашамкәа хәыцра ыҟоуп. Убригьы антиидеологиа, антиидеологиа. Ҳара аччиақәа аҳәынҭқарра ҳзыҟаҵом, ҳара аус ҳауӡом, ҳара аҵара ҳамаӡам, ауаа ҳамаӡам. Убригьы азҵаара дуқәа, убырҭ аҳәынҭқарратә идеологиа аҟны милаҭ убригьы иахәҭақәоуп. Аха нас акы еицәажәарак сааҭк аҩныҵҟа арҭ зегьы азҵаарақәа узеиҿкааӡом, иузҳәаӡом. Убри аҟынтә абраҟа аҵыхәтәан исҳәарц исҭахыз, абраҟа иаҳҳәаз апроблемақәа зегьы даара абраҟа Алхас иоума, Марина лоума, Баҭал, Октаи зегьы асистематә ҟазшьа аҭаны шәалацәажәеит. Анаука аганахьалоума, аҵарадырроума, убри зегьы иахьа ҳхы иҳархәароуп, са сгәанала. Азнеишьа, абарҭ азҵаарақәа рызнеишьа. Убри даара ибзианы исыԥхьаӡоит, иахьа ҳаицәажәара аҟны убри даара исгәаԥхеит. Ҩбагьы абраҟа иаҳҳәаз апрактика аҟны ҳхы иаҳархәо. Абра аҵыхәтәан исҳәарц исҭаху уажә иаҳҳәап, са сгәанала, абас асимволқәа иҳамоу, иаҳҳәап, Владислав Арӡынба символс дҳамоуп, аибашьра, ахақәиҭра, убри иахьа анышә дахьамоу, мармалташьла иҟаҵоу, нас, инышәынҭра, убри са сгәанала ажәлар рымчала иҟаҵатәын. Исҳәарц исҭаху еилышәкаар сҭахуп. Уажә иаҳҳәап, убраҟа са саннеи мышкы, нас Аԥсны ргылара, нас аусура иаҿын, сыԥшызар, атаџьыкцәа ракәын абри ахаҳә еиқәызҵоз, ма ҽаӡәыр акәын. Убри ҳара иҟаҳамҵар, убри ҳара гха дуны исыԥхьаӡоит. Абри асимвол зегьы ҳара, ҳарҭ ҳнапала, иҳалшо ала, ҳсахьаҭыхыҩцәа роума, ҳархитекторцәа роума, ҳусзуҩцәа роума, убри зегьы ҳара иҳалшар акәын убри аҟаҵара. Убысҟан уигьы ҳа ҳзыҳәан нас игәадуроуп, абри аҟаҵараҟны сара сыхәҭа хәыҷы алоуп ҳәа аҳәартә ҳалшон. Убри аҟынтә иахьа абра абас гәаанагарак Баҭал ииҳәаз, убыс ажәытәи аҿатәи еидызкыло абри ацҳас иҟоу аҳәынҭқаргьы дҳамоуп Қьалышьбеи. Шәааи, убри инышәынҭра, иҭыԥ аԥшаареи аиҭашьақәыргылареи аҟаҵара жәлар рымчала иҟаҳҵап. Хазына. Аиеи. Амала убри еиҿызкаауа аӡә даҭахуп, ну, ҳара ҳапрограмма убри хықәкыс ишьҭнахуеит. Ахьӡала уи аинтернет уажәы зегьы рхы иадырхәоит. Уаҟа убри ахьӡала афонд ҟаҳҵап. Уаҟа аргылаҩцәа зегьы ҳрацәажәап, аҵарадырҩцәа, аматериал еизаҳгап. Убри ахьӡала дасу илшо ҟаиҵар, еиҭашьақәҳаргылартә алшара ҳамоуп. Убризы апозитивтә гәаанагарала иахьатәи ҳдырраҭара Хазына. Хазына. Абри Октай дызлалагаз ала саргьы ацсыр сҭахын, абри ҳалгар, баша ари азҵаарақәа ҳмыргылаӡеит. Ус ауми, аҳәынҭқар ҿыц дааит, 10 шықәса усгьы етап ҿыцк ҳалагоит. Уаҵәы аҭоуба зураны иҟоу, убри илшаратәы ажәлар реидкылара, аҳәынҭқарра заҳҭаху еицаҳзеиԥшу аус аҟны ҳаидгыларазы, ареспублика захьӡу еицаҳзеиԥшу аус, ажәлар ирзеиԥшу аус, абри аус аҿы аидкылара илшо ахықәкы убри аҳәара анҳалшалак, нас доусы дминистрзар, аҵара министр аԥсуа школ шьақәыргылатәу игәалашәазаауеит есымша, афинанс азы акәзар, ақыҭанхамҩа ахылаԥшҩы акәзар, аԥсуа қыҭа шеиқәырхатәу, доусы ҳа ҳҭыԥқәа ҳԥшаауеит, абри ҳаидеиа ҳхамышҭлар. Амни аԥызагьы дзаҳҭаху убри ауп, ани Рушь Бесмыр ишиҳәаз еиԥш, абри аӷба ԥшӡа идуӡӡамзаргьы, иҳәеит, иӷба ԥшӡан амшын иаху еиԥш избоит Аԥсны, иҳәеит, амни хәҷыҷыла ахырхарҭа амами, акомпас ҳамами, наҟ хәҷык уанагалакгьы абри изыриашоу, абри аҳәынҭқар аԥхьа игылоу уаҵәы алшара иауаат, адгылара иауаат, ианаамҭоу ари ашашьа ҳақәшәо, ҳацәхьамҵуа ҳхықәкы, 2000 шықәса ҳаиқәзырхаз ахықәкы, ҳаԥсуара, аԥсуа милаҭ аиқәырхара, арҿиара, аизҳара, убри ахықәкы ҳхамышҭло. Хыԥхьаӡара ҟамлар аԥсуара ныҟәызгогьы ҟалаӡом. Хыԥхьаӡарагь ҟало, ҳкультурагь ҟало. Ажәакала, анцәа аԥсуара умырӡын. Аи. Ҳәарас иаҭахуи, аԥсуаа, ус уҳәар ҟалоит, иҳамоу еиҳауп иҳамам аҵкьыс. Иҳамоуп аҳәынҭқарра, иҳамоуп ҳара ҳтерриториа, иҳамоуп аҭоурых, жәытәнатә аахыс иааҳго ҳдоуҳа, атрадициа ду, аполитикатә традициа. Иахьа, уаҵәы ишаҳҳәаз еиԥш, ҳхада идикылоит, аҭоуба иуеит, убри зегьы уазхәыцыр ҟалоит, аԥеиԥш бзиа ҳамоуп, ҳхы еидҵаны, ҳамчқәа зегьы еидҵаны, ҳҳәынҭқарра ҳҳәо еиқәшәаны, акаҟны ҳаибабап. Аиеи, ҳҳәынҭқарра ҳхы иархәаны, амилаҭ еиқәырхара. Ҭабуп зхы иалазырхәыз иахьа.